M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu Atate amphamvu zonse, Mulungu wachifundo, yang'anani ife ana anu amene tsiku la lero mwatilola kuti timvenso mawu anu lero pa 17 December 2022 Loweruka. Tsegulani mitima yathu. Ndinu amene munatilenga, ndipo inu pofuna kuonesa chipulumutso chanu simusankha kuti wangwiro nduti, pofuna kupereka zaulere zanu simusankha kuti wabwino nduti, mumapereka zabwino kwa wina aliyense. Mwatikondera, mwatisankha kuti tibweretse zaulere zimene pakati pa anzathu, tisazitenge ngati ndife anthu oyenerera ayi, koma nthawi zonse timvetsere mawu anu ndi kukwanitsa zolinga zanu, kuti chipulumutso chanu chifikire anthu onse. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mawu oyamba akuchokera m'buku la Genesis. Genesis mutu 49. Tidzawerenga ndime ya 2 nkudzapitiriza ndime ya 8 kulekeza 10. Mawu amtenga wabwino akuchokera mu uthenga wabwino wa Mateyo woyera. Mateyo mutu 1 ndime ya 1 kulekeza 17. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Stephen Likutcha kuchokera ku St. Ignatius Parish, Malawi Police Service Headquarters, Area 30, mu Archdiocese ya Lilongwe. Ambuye akhale nanu. Mthenga wabwino monga adalembera Mateyo oyera. Mutu woyamba kuyambira ndime yoyamba kulekeza ya 17. Yesu Khristu makolo wake anali Davide ndi Abrahamu. Motsatana mayina makolo ake onse ndi awa. Abrahamu adabereka Isaki, Isaki adabereka Yakobo, Yakobo adabereka Yuda ndi abale ake, Yuda adabereka Perezi ndi Zera mwa Tamara, Perezi adabereka Hezroni, Hezroni adabereka Ramu, Ramu adabereka Aminadabu, Aminadabu adabereka Nasoni, Nasoni adabereka Salimoni, Salimoni adabereka Boaz mwa Rahabu, Boaz adabereka Obede mwa Rute, Obede adabereka Yese, Yese adabereka mfumu Davide, Davide adabereka Solomoni mwa amene poyamba anali mkazi wa Uriya, Solomoni adabereka Rehobowamu, Rehobowamu adabereka Abiya, Abiya adabereka Asa, Asa adabereka Yehosafati, Yehosafati adabereka Yoramu, Yoramu adabereka Uziya, Uziya adabereka Yotamu, Yotamu adabereka Ahaz, Ahaz adabereka Hezekiya, Hezekiya adabereka Manase, Manase adabereka Amoni, Amoni adabereka Josiya, Josiya adabereka Yekoniya ndi abale ake pa nthawi imene Aisraeli adatengedwa ukapolo kupita ku Babyloni. Aisraeli adatengedwa ukapolo kupita ku Babyloni. Yekoniya adabereka Salatieli, Salatieli adabereka Zerubabeli, Zerubabeli adabereka Abihudi, Abihudi adabereka Eliakimu, Eliakimu adabereka Azoro, Azoro adabereka Zadoki, Zadoki adabereka Akimu, Akimu adabereka Eliudi, Eliudi adabereka Eliezara, Eliezara adabereka Matani, Matani adabereka Yakobo, Yakobo adabereka Yosefe mwamuna wa Maria, Mariayu adabala Yesu wotchedwa Khristu. Choncho panali mibado 14 kuyambira pa Abrahamu mpaka mfumu Davide, mibado 14 kuyambira pa Davideyo mpaka pa nthawi imene Aisraeli adatengedwa ukapolo kupita ku Babyloni, ndiponso mibado 14 kuyambira pa nthawi yotengedwa ukapolo kupita ku Babyloni mpaka na nthawi ya Khristu mpulumutsi wolonjezedwa uja. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo okondeka mwa Ambuye, pa 17 December ndi chigawo chachiwiri cha nyengo ya Adventi. Nyengo ya Adventi ndi masabata anayi, ndipo pa masabata anayi amenewa asabata ina iliyonse imakhala ndi mutu wake, theme yake. Ndipo sabata yoyamba timayang'ana za chiyembekezo, hope. Sabata yachiwiri timayang'ana za mtendere, peace. Sabata yachitatu timayang'ana za joy, chimwemwe. Ndipo sabata yotsirizira timayang'ana za chikondi, love. Ndipo mu nyengo imeneyi ya Adventi muli zigawo ziwiri. Chigawo choyambirira chimathera pa 16 December, ndipo chigawo chachiwiri chimayamba pa 17 December mpaka na pa 24 December kapena pa 25 December. Mu chigawo choyambirirachi timakumbukira, ndipo Khristu timakumbutsidwa za kubweranso kwa Mulungu
poganizira za kutha kwa moyo wathu wina aliyense. Ndipo chigawo chachiwiri cha Adventi timakumbukira za kubweranso kwa Mulungu, koma uyu ndi mpulumutsi wathu Yesu Khristu amene atabadwenso mwa ife. Choncho chigawo chimenechi timakamba zambiri zokhuzana ndi Yesu Khristu. Malembo athu alero akutikonzekera za Christmas, kubweranso kwa Yesu Khristu pakati pathu. Ndipo tikhala tikuwerenga zimenezi mpaka na pa 25 December kapena pa 24 December pamene Yesu Khristu azatibadwire, pamene tizapange misa ya ulemu ya usiku ya Christmas. Mawu athu alero makamaka uthenga wabwino tamva za mayina osiyanasiyana amene anathandizira kuti kumapeto kwa zonse kuoneka kuti Yesu Khristu akuchokera pati, makolo ake anali otani, zinayambira pati. Sititha kunena zambiri chifukwa achuluka ndi mayina, komano tufuna tinene kuti uthenga wabwino umenewu ochokera buku labwino la Mateyo ulipo pa chifukwa, pali zifukwa zosiyanasiyana. Nditengapo chifukwa chimodzi. Mayina onse amene atchulidwa aja tamvamo za azimayi amene alipo 5. Mayina onse amene atchulidwa aja alipo mayina ambirimbiri amene atchulidwa, kwa mayina onse aja muli mayina azimayi 5. Muli Tamara, muli Rahab, muli Ruthi, muli mkazi wa Uriya mayi a Solomon amene sanamutchule zina lake koma ndi Bathsheba, kenakano muli amayi Mariya. Pali chifukwa chimene Mulungu anafuna kuti azimayi 5 amenewa apezeke mu mbiri ya chipulumutso cha anthu onse pa dziko lapansi, apezeke mu ndandanda wa anthu amene kumapeto kwake kunapezeka kuti Yesu Khristu watulukira. Wina aliyense ali ndi cholinga, wina aliyense Mulungu anamulenga ndi cholinga, ndipo wabwino woyipa Mulungu ali naye ntchito yoti akwaniritse. Ndipo pamene tazindikira kuti pena pake sitinachite bwino, tikuyenera kubwerera kwa Mulungu, chifukwa kuti ndife chida cha Mulungu, chonena kuti kuzera mwa ife zina zake zabwino zionekere pena pake, chifukwa tikuyenera kubwerera mwansangansanga. Mzimayi woyambirira kutchulidwa ndi amene anabereka Perezi komanso Zera, amene ndi Tamara. Tamara ali ndi nkhani m'Baibulo, sanachite bwino, sanasunge chikhalidwe cha ana a Israeli. She did not keep the culture, the tradition that is there. Anapanga zinthu zosakhala bwino zona kuti zingathe kubweretsa malaulo kapena matsoka kwa anthu ena. Koma Mulungu anafuna kuti iyeyu amene anapanga zangati zimenezi akhale mbali imodzi ya chipulumutso cha dziko lapansi, Tamara. Wachiwiri kutchulidwa ndi Rahabu. Rahabu sanachite bwino, moyo wake sunali wabwino, moyo wake unali woyendayenda, ndipo amadziwika kuti munthu uyu ndi woyendayenda. Koma Aisraeli mene ankafuna kupita kumalo kumene Mulungu anawapatsa, malo achilonjezano, malo ankaka ndi uchi, ataona kuti kumaloko nkovuta kufikirako, anatuma kaye azibambo ena kuti akapange environmental scanning, akaone kuti kodi tikafikira pati, anthu ake ndioneka bwanji, tikakhala tikumenyana nkhondo tikambira motani. Ndi atapita kumene koko azibambo, mmodzi mwa anthu amene anawasunga ndi uyoyo Rahabu, amene moyo wake suli unali wokhazikika yayi, mzimayi ameneyi. Ndipo mmodzi mwa azibambo amene anapita kumeneko atasungidwa anayamba chibwezi kapena kaya moyo waukwati ndi Rahabu. Mapeto ake kunaberekedwa mwana amene anapitiriza njira ya chipulumutso chimene kumapeto kwake kunabadwa Yesu Khristu. Ruthi ndi mzimayi wa nambala 3 amene akutchulidwa mu ndandanda wa mayina osiyanasiyana amene tawatchulawo. Ruthi sanali Mwisraeli, anali ochokera fuko lina. Iyeyi anakwatirana ndi munthu amene anali ku Israeli. Apongozi ake a Ruthi anali Naomi. Naomi anakwatirana ndi Elimelech, anali ndi ana awiri. Elimelekiyo anali ndi ana awiri. Anali ndi ana Makron komanso Kirioni, anali ndi ana awiri. Kirioni anakwatirana ndi mmodzi mwa asikana amene analipo Oripa, komanso Makron anakwatirana ndi mmodzi mwa asikana amene analipo Ruthi. Makron anakwatirana ndi Oripa ndipo Kirioni anakwatirana ndi Rute. Mwatsoka Elimeleki anamwalira. Ana awiri ajanso amuna aja anamwalira. Naomi anasala ndi azipongozi ake awiri. Ndipo Naomi anamuuza Oripa ndi Ruthi kuti nyamukani muzipita,
ndipo Ruthi ananena kuti atsala, Oripa ananyamuka. Ndipo Ruthi ananena kuti inuyo Mulungu wanu akhala Mulungu wanga, abale anu akhale abale anga, ine ndikhazikika ndi inu. Ndipo atakhazika Ruthi ndiwo ndi pamene anazakumana ndi Obedi amene anazabereka Jese, Jese amene anazabereka Davide. Choncho uyuyu mzimayi akupezeka apapa chifukwa kuti si wa fuko la Israeli, koma Mulungu analolera kunyamula munthu wina wapadera oti sanali wa fuko la Israeli kulowa nawo mu mbiri ya chipulumutso cha Yesu Khristu. Chifukwa chake Ruthi akupezeka apapa. Kuchonga apo pakupezeka mkazi wa Uriya, Bathsheba. Bathsheba sanachite bwino, anali mwamuna wake kale Uriya, koma anapezeka kuti wabereka mwana wa mfumu, anali wosakhulupirika. Koma akupezekanso mu ndondomeko ya mkapena mu ndandanda wa chipulumutso chimene chinabwera pano pa dziko lapansi, kumene kumapeto kwake kunapezeka mu ndanda wa anthu aja kunapezeka Yesu Khristu. Kumapeto kwa onsewa mzimayi amene akupezeka ndi Mariya. Mariya yonso nayenso alinso ndi nkhani chifukwa anapezeka ali ndi pathupi popanda mwamuna, kuna kuti tingatchula kuti mwamuna wake ndi wakuti. Pokhapokha mngelo wa Mulungu atabwera kuzamuza Yosefe ndi amene anthu anazindikira. Koma myezi yoyambirira yonseyo Mariyayo anali ndi nkhani, ndipo Yosefe anali ndi nkhani ndi Mariya. Choncho mu ndondomeko ya kapena mu ndandanda wa anthu amene anabweresa Yesu kumapeto, ndandanda wa chipulumutso, tikuona kuti muli anthu ena amene anali ndi nkhani zosiyanasiyana, koma Mulungu analolera anthu amene ali ndi nkhani zawo zosiyanasiyana, kusakhulupirika, kusachita bwino, kusakhala mtundu wawo, zinthu zosiyanasiyana zomwezo. Mulungu analolera kuti kuzera mwa anthu angati amene wawa chipulumutso chithe kufikira pano pa dziko lapansi, Yesu Khristu athe kubwera ndi kukhazika pano pa dziko lapansi. Nkhani yake ndi yotani? Mulungu amasankha wina aliyense kukhala chida cha chipulumutso. Mulungu amasankha wina aliyense kuti athe kubweresa zimene Mulungu akufuna. Mulungu sayang'anira kuti awapanga zotani. Ndi ifeyo anthu amene timayang'anira zangati zimezi ndaniyo akupanga zimenezo ndi ndani, kuti mesa amapanga zakuti. Mulungu amafuna kuti anthu angati amene ajakamba kuwagwiritsa ntchito pang'ono ndi pang'ono, anthu aja atembenuke akhazike mwa Ambuye Mulungu. Pali anthu ena iwo amazitenga kuti ndi oyera ndi olungama nthawi ina iliyonse, iwowo zawo ndi zabwinobwino nthawi ina iliyonse, ndiwo amakhala akunyoza anzawo amene amakhala ngati kuti zochitika zawo si zabwino. Lero Mulungu akutisusa kuna kuti Mulungu amagwiritsa ntchito wina aliyense ndi odalitsidwa ndi Ambuye Mulungu. Funa kuti wina aliyense ndi odalitsidwa ndi Ambuye Mulungu, anthu amene awasankhidwa ndi Ambuye Mulungu, anthu angati amene aja tisawaseke, tisawanyoze, chifukwa sitikudziwa kumapeto kwa zonse. Mulungu ngati afuna kuti iwo aja atembenuke, asinthike, Mulungu amba kuwagwiritsa ntchito. Tikumbukire Paulo anali kuti tinkamutchule Saulo, ankapha anthu amene ankakhulupirira Yesu Khristu, anatembenuka. Mateyo anali okhomesa msonkho, anatembenuka. Timakamba za Mariya Magadalena, anali ndi moyo wake osiyanasiyana, anatembenuka. Onsewa tikunena pano ndi oyera ndipo atithandizira mu njira zosiyanasiyana. Mulungu amagwiritsa ntchito wina aliyense. Choncho ifeyonso tizikondwera pamene Mulungu agwiritsa ntchito anthu ena, kuna kuti pang'ono ndi pang'ono anthu aja azitembenuka, azisinthika, chifukwa kuti akuyandikana pafupi ndi Mulungu. Onse awa, Tamara anali ndi nkhani zake zonyasa zosakhala bwino, Lahabu anali ndi nkhani zake zonyasa zosakhala bwino, Ruthi anali wa mtundu wina, anali ndi nkhani yabwinobwino koma anali wa mtundu wina, koma Mulungu anamulola. Bathsheba mkazi wa Uriya anali ndi nkhani zake zosakhala bwino, koma Mulungu anamugwiritsa ntchito kuti akhale mbali imodzi yobweretsa chipulumutso pano pa dziko lapansi. Koma peno kwake tikumva za amayi Mariya amene iwo anali munthu wabwinobwino, koma anangokhala ndi nkhani yonena kuti anthu kuti ayimve ikhala yomvetsa chisoni, mpaka na mngelo wa Ambuye Mulungu atabwera ndi kuwalongosolera anthu kuna kuti zoona zake ndi zizi, anthu tikuyamba kutsatira zangati zimene zicha. Choncho ifeyo tikamakhala pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, 1 tilimbikise anthu onse amene akuoneka ngati sakuchita bwino mu society yathu pakati pathu, tiwalimbikise. Koma anthu aja ali ndi chidwi chofuna za Chikhristu, tiwalimbikise, alimbikirebe za Chikhristu, atumikire Mulungu, chifukwa Mulungu afuna agwiritse ntchito. Kachiwiri, anthu amene asankhidwa maudindo osiyanasiyana koma pena pake sakuchita bwino, tisawanyoze, tiwalimbikise, chifukwa iwo asankhidwa ndi Ambuye Mulungu kuti akwaniritse zolinga za Ambuye Mulungu. Tiwalimbikise mu njira zosiyanasiyana, chifukwa Mulungu amakonda wina aliyense. Mulungu alibe nyasi ndi wina aliyense, akudziwa kuti mwa wina aliyense muli chimene Mulungu angathe kupindulamo. Ndi nthawi iyo ikakwana yonena kuti anthu aja amba kumvera zimene Mulungu akufuna, akutembenuka, ifeyo tiwalimbikise. Sifa abwino kuwaposa anzathu, sifa olungama kuwaposa anzathu, tonsefe tili ndi zofowoka zathu mu njira zosiyanasiyana. Tikavumira kufowoka kwathu zidzatithandizira kuna kuti tiapempha Ambuye Mulungu atithandizire moyo wathu ukhale wokomera Mulungu nthawi ina iliyonse. Tisakhale chidwi kumayang'ana zofowoka za zathu nthawi ina iliyonse ndi kumazinena kwa anthu ena. Ayi, tiyang'ane zofowoka zathu pamene tikuwalimbikisa anzathu mu zofowoka zawo, kuti tonsefe kumapeto kwa zonse tithe kulandira chipulumutso chimene Mulungu akutisungira.
Nyengo ino ya advent itithandize kukhala anthu otembenuka osinthika kwambiri chifukwa Mulungu akufuna wina aliyense, amakonda wina aliyense, amaonesa chifundo kwa wina aliyense, ndipo tonsefe cholinga cha Mbuye Mulungu chona kuti tikapulumuke ndi kukhala pafupi naye. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba ndi tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.